Este tipo de planta yo no, en realidad no lo conozco, no sé cómo le llaman, solo sé que de aquí sacan estropajos, salen muy buenos estropajos. Estos son pepinillos obviamente, pero estos no los conozco. No sé cómo les llaman ustedes en otros estados. Aquí tenemos también por ahí tomates, miren, de marqueta. Tenemos pues chilitos, esos morados, para la comida, para las salsas. Y también aquí hay cañas de azúcar, unas cañitas de azúcar.